Jednake šanse svima. Uravnotežimo se. Oba pola jednako ista društvena vrednost. Dostojanstvo. Svakog četvrtka u 17:15 emisija Korak ka jednakosti. Poštovani slušalci, dobar dan i svima srdačan i veliki pozdrav. U nastavku našeg programa sledi emisija Korak ka jednakosti. Projekt Nova znanja, nove prilike. Inače, nosilac ovog projekta je Udruga žena Vukovar, a mirovna grupa Oaza je na njemu partner za Osječko-baranjsku županiju. Uloge regionalnog ureda Osijek bit će da animira dugotrajno nezaposlene osobe i to sa područja Osječko-baranjske županije kako bi se uključile u taj projekt kroz koji se mogu besplatno osposobiti i to za voditelje izrade i provedbe projekta financiranih iz Europske unije. Ovaj projekt započeo je još 18.10.2019. godine i trajeće 18 mjeseci. Provodi se u 4 županije i to Virovitičko-podravskoj, Požeško-slavonskoj, Osječko-baranjskoj i Vukovarsko-sremskoj županiji. Upravo zbog ovog novog projekta i o čemu se radi u ovom novom projektu govorim sa današnjom gošćom, a moja današnja gošća je projekt koordinatorica mirovne grupe Oaza Vesna Nedić. Gospođo Nedić, ono kako vidimo po medijima i kako piše projekt Nova znanja, nove prilike. I evo nama nove prilike naravno za emisiju. O čemu se naime radi? Pa to je novi projekt na kojem smo mi partneri. Nositelji projekta je Udruga žena Vukovar i radit će se na 4 županije. Tu su još i drugi partneri, pored Udruge žena Vukovara, pored Oaze, to je SOS Virovitica i Centar za razvoj i podršku civilnog društva Delfin iz Pakraca. Projekt je krenuo u 11. mjesecu i radi se o najviše je namijenjen korisnicima nezaposlenim, znači osobama koji su dugotrajno nezaposleni. Do 30 godina trebali bi biti na birou na Zavodu za zapošljavanje od 6 mjeseci, a iznad 30 godinu dana. Jedna od glavnih aktivnosti zapravo tog projekta je edukacija za voditelja EU projekta, znači voditelje izrade i provedbe projekta financiranih iz EU fondova. To je edukacija će se raditi u Osijeku, jedno učilište za odrasle. Edukacija je inače dosta skupa, preko 10.000 kuna je, ali za nezaposlene osobe, znači za naše korisnike će biti totalno besplatno. Koliko otprilike, znam da ste i promovisali, da ste imali akciju upoznavanja građana Belog Manastira sa tim projektom. Koliko očekujete zapravo da bi se učesnika prijavilo, barem što se tiče Belog Manastira? Pa, rekla sam malo prije, mi smo zaduženi čitavom Oaza za Osječko-baranjsku županiju. Aha, za čitavu Osječko-baranjsku. Za čitavu Osječko-baranjsku županiju i to će biti negdje 25 osoba motivacijske radionice. Znači, 25 osoba ćemo odabrati koji su motivirani za takve edukacije, a onda će voditelji programa, projekta tog iz Udruge žena Vukovar i psihologinja odrediti od tih 25 sa svake županije 8 koji će ići na tu edukaciju. Znači neće svih 25, sve zavisi od njihove motiviranosti i mogućnosti za kasnije da se uključe u neku drugu. Tako. Zapravo onoliko koliko ja znam, a ne znam baš puno, znam da upravo ti
da ne kažem, ljudi koji se bave sa pisanjem projekata fali na područjima u našoj županiji, jer obično svi bi nekakav projekat, a ne znaju kome da se obrate. Što znači možda da je to baš ono što se kaže pogodak u sridu. Pa tako je, to je dobro rečeno, zato što su nam i na Zavodu za zapošljavanje u Osijek i tu u Belom Manastiru rekli da edukacija za nezaposlenih ima jako puno, ali ne ovake vrste, znači i to je baš nešto što se traži i što inače je dosta, kao malo prije što sam rekla, skupo i ne mogu si ljudi, pogotovo nezaposleni, priuštiti. Moram napomenuti Zavod za zapošljavanje, ali tako, Beli Manastir, to je u saradnji sa Zavodom za zapošljavanje, što znači da će oni dobiti, svi polaznici koji polože, naravno, dobit će, što se kaže, uverenje. Ovako, na Zavodi za zapošljavanje imaju ulogu da animiraju nezaposlene osobe, da ih upoznaju sa tim našim projektom, da ih upoznaju s tom aktivnosti i ako žele kasnije da se priključe, šalju ih k nama, pomažu im u prijavnicu popuniti i šalju ih kod nas. A to što ste rekli, da, to je učilište za odrasle u Osijeku koje će, još nije odabrano koje, oni će dobiti potvrde za e-radnu knjižicu. Znači, to je baš osposobljavanje, znači imat će baš neki novi zanat, mogu reći. Upravo tako, novu kvalifikaciju. Vi ste već počeli sa promocijom tog projekta. Kada zapravo treba započeti sa, da ne kažem radom, ali kada se očekuje zapravo prvi polazak? Mi još sljedeći tjedan prikupljamo sljedeći i možda još tamo početkom 3. mjeseca prikupljamo sve prijavnice i onda i zakazujemo. Biće 2 motivacijske radionice, jedna će biti u Belom Manastiru, jedna će biti u Osijeku, više koji gravitiraju u Osijeku, znači Miholjac, Valpovo, Našice, oni će doći u Osijeku, a ovi ostali iz Baranje bit će u Belom Manastiru. Radionica, jedna kratka motivacijska radionica da vide zapravo o čemu je riječ, što ih čeka, kako će biti edukacija, koliko puta će ići na edukaciju. Još moram i napomenuti da je edukacija postupno besplatna, ali i putni troškovi se plaćaju. Znači, edukacija će biti u Osijeku. Da, upravo je to bilo moje sljedeće pitanje. Nismo naglasili da svi troškovi putovanja, bez obzira iz kojeg mjesta dolazili ljudi, će biti zapravo pokriveni. Pa tako je, osim iz Osijeka. Znači oni Osijeku, da. Da, pa mislim nemaju, sad da kažem, mogu i prošetati Osječani po Osijeku. Ako već dobiju nešto besplatno, nešto, znači ulože svoje noge. Da, pravo svoje noge. I ja sam isto ulagala upravo po Osijeku jučer svoje noge. Vesna, do kada traje ta edukacija? Sve zavisi od učilišta i od grupe koja se prijavi, grupa koja krene. Ja mislim da je učilište dosta fleksibilno i da se može prilagoditi, tako da to ne bude, inače to je 120 sati. Da li će to biti 3 mjeseca, da li će biti kraće, znači može biti dosta kraće ako se svaki dan ide. Tako da sve zavisi od grupe koja će ići i kako se dogovore. Znači tu ne moramo mi utjecati na to. I možda još jedno pitanje pre kraće pauze. Tu može ići srednja stručna, ili tako, osobe koje su završili srednju stručnu spremu, ali isto tako i koje su završili visoku stručnu spremu, a nalaze se na Zavodu za zapošljavanje. Tako je, znači to je minimum srednja stručna sprema, znači i sa fakultetom i sa višom i nije baš jako tvrdo da mora biti na zavodu, da. Na Zavodu za zapošljavanje bi trebali biti, ali postoji populacija osoba koja zapravo nisu na zavodu, koji su neke domaćice koje rade, koji su kod kuće već jako dugo godina, koji su negdje aktivne, koji su negdje radile, negdje čekaju, oni uz jednu izjavu da su stvarno nezaposleni godinu dana, znači uz izjavu mogu isto prisustvovati ovakvoj edukaciji. Znači evo, pozivam i građane, to možda nije rečeno nigdje javno ovako, ali znači oni koji su na Zavodu za zapošljavanje odlično, dobit će potvrdu, znači moraju dati potvrdu iz zavoda da su nezaposleni toliko koliko treba, ali isto tako moraju izjavu pod materijalnom krivičnom odgovornošću da su sami nezaposleni, ali nisu evidentirani na zavodu. Da.
Evo, poštovani slušalci, ovdje ćemo napraviti jednu stanku. Naravno, poslušajte muzički broj. Poštovani slušalci, nastavljamo razgovor sa Vesnom Nedić, projekt koordinatoricom mirovne grupe Oaza. Naime, pričamo o projektu Nova znanja, nove prilike. Vesna, jučer ste promovisali, imali ste akciju upoznavanja građana upravo s ovim projektom. Kakav je bio odaziv građana? Da li su se interesovali za upravo ovaj projekt? Pa mogu reći da nije baš neki veliki pojel, to doba dana valjda nije puno dolazilo, ali što nas je iznenadilo više je starih osoba. Znači tu smo negdje u centru grada kad možda neki rade, možda nisu dolazili u to vrijeme na trgu, ali je dovoljan broj. Za nas je bio sasvim dovoljan broj i uzeli su, neki su osobe uzele prijavnicu, a neke su uzele osobe za neke svoje. Mm-hmm. Šta kažu ljudi? Da li je to ono što treba Belom Manastiru? Da li je to ono projekt koji će možda pokrenuti? Mislim, i mali korak je zapravo bitan. Ne znam da li je to, mislim da još uvijek ima osoba koje bi mogli nešto postići, koji žele ostati tu, ne žele van ići, imaju nekih razloga zbog obitelji, ne znam čega, tako da, a ne vide neku šansu. Mislim da je tu, eto, te šanse koje se pružaju, pogotovo preko Zavoda za zapošljavanje, svakakih edukacija, nešto da naprave za sebe i da se pronađu negdje. Vesna, isto tako, kad smo pričali, kad smo se dogovarali oko emisije, zapravo imate iznenađenje za jednu osobu iz naše županije, ne samo iz naše županije, nego i sve 4 županije u kojima se provodi ovaj projekt. Zapravo imate šlag na kraju, što se kaže. Rekli ste mi naime da osoba koja pokaže najviše motivacije ima mogućnosti. O čemu se radi i koje su to mogućnosti? Pa, pošto sam ja koordinator na tom projektu, ja ću ovako smjelo reći da ne samo jedna, ja ću i 2 osobe ako budu bile zainteresirane, znači ostaju u udruzi raditi, ne raditi, ostaju pisati projekt sa mnom, znači i sa ekipom koja će biti u Aziji, da neki projekt se napiše. Ako prođe takav projekt, ako se nađe ipak aktivnosti korisnici kojim možemo nešto pružiti, te osobe mogu se i zaposliti kroz taj projekt. Znači, čuli ste svesni ste šta ste rekli, ne samo jedna, može i 2 osobe. Znači, 2 osobe, ako budu zainteresirane, ali mislim da će biti. Ja ne vjerujem da će to biti iz Osijeka neko, ali evo, znači cijela županija, pa sad jedna će biti, ja mislim da će učilište savjetovati nama koja bili i koji se pokaže. Znači sami dođu, koji se pokaže, želeli bi još neku praksu kroz ono što su naučili, pa ako bude, pazite, isto ovisi i o raspisivanim natječajima. Znači moraju biti u tom trenutku i neki raspisani natječaj na kojim će se raditi. To znači, kad ste rekli, veleučilište će zapravo obraćati pažnju ko bude imao najviše motiva za rad. To znači da je to dogovor između 4 županije, je li tako? To ne znam, moram priznati, zato što nismo nositelji projekta, ali mislim da će biti tako uputa od udruge žena Vukovar koji provode taj projekat. Znači da, i piše, pazite, u projektu piše da će jedna osoba na jednoj županiji imati mogućnosti pisati projekt koji, pazite, sve što pišemo u projektu, odmah da bude jasno, sve što piše projekt, to je sve na nekoj dobrovoljnoj bazi, nekoj volonterskoj bazi, zato što vi niste sigurni da li će on proći ili neće proći, da li će ući u uži izbor ili ne. I pazite, nekad, nažalost, sad u zadnje vrijeme ti Europski socijalni fond, pogotovo natječaji budu po više od godinu dana, ne znaju se rezultati. Znači da to ne bude neka prevelika nada, ali treba uvijek se nadati i prema tome i kad se piše imate mogućnosti da realizirate to. Pa kad kažete treba se nadati, iskreno govoreći, nada je ovdje jedino besplatna. Ja isto mislim i savjetujem ne samo mladima nego i starima. Naravno. Znači, dođite,
informišite se. Isto tako, Vesna, oni mogu doći i u mirovnu grupu Oaze, bilo koga da zanima, jel tako? Gde se mogu javiti? Na koju adresu? Putem kojeg telefona? Mogu se javiti na našu adresi, znači Jožef Antala 3, mogu na našoj web stranici ima i prijavnica, a mogu slobodno otići na Zavod za zapošljavanje i tu će dobiti i prijavnicu i eventualno upute o čemu se radi. A za one koji bi prošetali do vas, ono što kažete na lagane nogice, kada mogu doći, u koje vreme? Pa ja mislim negdje do 1 sat svaki dan. Znači tu su kolege i kolegice koje mogu dati informacije o tome isto tako. A mogu se i telefonom informirati, to isto. Evo, čuli ste, poštovani slušalci, ako imate iole volje za učenje, a još usput ste i nezaposleni, slobodno dođite i više informacija. Ono što nismo dotakli u emisiji, ja mislim da smo sve dotakli, ali možda nešto ima što baš nismo dotakli, slobodno dođite u Oazu. Vesna, ima nešto što nismo dotakli? Pa da ne ispadne da samo radimo zapravo samo tu edukaciju kroz čitav projekt, bit će još neke i izgradnja kapaciteta isto osoba koje rade na tom projektu, znači educirat ćemo se mi i stručnjaci. Zatim kasnije će se isto biti neka radionica za povećavanje mogućnosti zapošljavanja, ali to je sve nakon edukacije. Mislim da je glavna aktivnost i je ta edukacija. Evo, meni ništa drugo ne preostaje. Vesna, hvala vam. Hvala i vama. A hvala i vama, poštovani slušalci, naravno, i evo možete se slobodno javiti u mirovnu grupu Oaza ili na Zavod za zapošljavanje i doznati više pojedinosti o projektu Nova znanja, nove prilike. A do nove emisije sve vas pozdravljamo. Emisija Korak ka jednakosti financirana je od strane Agencije za elektroničke medije kroz projekt Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.